I am a podcast that is broadcasting in Welsh about technology. Haia, henffych, helo a chroeso I haclediad rhif 14! Hooray! Diolch. Erbyn hyn, da ni dwywaith yn well na'r Magnificent 7, y Secret 7, a hyd yn oed 7, y ffilm na fy pen Gwyneth Paltrow mewn bocs. That's right. Croeso i'r haglediad. Mae'n amlwg ydy. Ie, amlwg, llwyth I gwell. Da ni wedi na pewn mewn box. Sam lot o bethau lle di ddeu hynna. Ei, Na. dim just pen mewn bocs, pen Gwyneth Paltrow mewn bocs. Wel, be arall yn ei... Wel, yn ei orffan y sioe wan. Ie, ar y nodyn Calan Gaeaf Aidd yna. O, ie. Da ni'n recordio hwn ar trydydd o Dachwedd. Da ni yn mynd I fod yn trafod Nokia Lumia 800. Cos mae rhaid I rywun neud. O, hash! Barod! Rhagfarn! Yn barod? Come on, guys! Da ni wedi cael ein cyfweliad cynta hefo person go iawn. Byddwn ni siarad hefo Garmon Gruffydd ar lolfa. Diolch yn fawr I BBC post cynta a Radio Cymru am ddwyn yn stori ni fanna. Mwy am hynna wedyn. Yn symud ymlaen â hynna, cynnwys agored, safonau, lot o bethau wedi bod yn pingian o gwmpas y we Gymraeg am hynna. Ac wrth gwrs, datblygiad newydd sbon danllu hyfryd a chyffroes, Radio'r Cymru. Radio'r Cymru. So mae'n rhaid I ddeu hwnna'n slo bach. Dwi'n meddwl mae pobl arferol yn cael o'n Radio'r Cymru. Ie, oce. Mae Sioned chdi bach yn... Granda, mae pethau'n drysu fi'n hawdd iawn. Wrth gwrs, dydw I heb siarad am y boys eto, wrth gwrs, hefyd ni fel bob tro. Mae gen ni Bryn. Helo! A mae gen ni Iestyn. Helo! Yn y gornel ddrwg. Tid off a naughty step, Iestyn. Na, dwi ar fy mel. Felly, gadewch I ni gymryd naid i'r gwyll o'r burning platform a siarad am y Nokia Lumia 800. Yn ôl Stephen Elop, pennaeth Nokia. O'n i'n meddwl Microsoft o. Dyma yr Windows Phone cyntaf. Wante, da ni'n gwybod bod hyn ddim yn wir, ond mae o'n dweud na hwn ydy'r gwir Windows Phone cyntaf. O, dwi'n siŵr fydd HTC a Samsung yn really lyfio clod hynna. Wante, hogie, ydych chi wedi bod yn edrych... Mae Iestyn hyd yn oed wedi cymryd chydig bach o gyffron hwn. Do. Hyd yn oed wedi dweud, beth ti'n dweud amdano fo? Edrych yn neis. Edrych yn neis, dyni. O. Dydia. Ond yn mewn pink a glas, a di. Dwi'n meddwl dwi'n licio oherwydd fod o'n edrych chydig bach fatha iPod Nano second gen. Sef dy hoff of all of the iPods? Neu just, mae'n edrych fel... Na, oedd cofio gweld un rhyw 10 mlynedd yn ôl. Sa'n byd yn mynd yn retro. Hei, granda. Mae bach yn dechrau fi braidd bod ni dechrau meddwl am technoleg fel yn retro. Okay, mae'r disc ma'n yn retro, mae Sony Walkman yn retro, dydy iPod Shuffles second gen ddim yn bloody retro. Ond dyn ni newydd fod yn drafod hyn cyn I ni ddod ar yr awyr fel petai, bod lot o yn chi ein gwrandawyr hyfryd ni dal yn lawrlwytho yr haclediadau cyntaf, lle ydyn ni'n trio meddwl be'n y byd ydyn ni'n siarad am. Mae siŵr bydd rheina'n retro erbyn hyn. Dyn ni wedi bod mynd ers blwyddyn and a bit. Felly, be ydy'r sion ar y wem hwn? Cos dydyn ni heb gyffwrdd o eto, ond y cynlluniau ydy mynd i'r dre dwi'n drio. Hogie, be ydych chi'n feddwl? Wel, peth gyntaf nes I ddod y draws yna fo, oedd pan nath dad fynd I Phones for You I edrych ar iPhone 4S ar ôl I fi ddangos iddo fo, faint o dda oedd y video stabilisation ar 1080p footage arno fo, dad oedd dwi isio un o rheina. So nath iPhones for You yn Gaernarfon, a nath nhw dweud,
chi'n eisiau na hynna, mae hynna'n 1000 o bunna. A da, syna ti. Hi'n tynnu edodd y mab dda fi. A di, un o hein da chi isio, Nokia 800, beth agora allan syna, well na'r iPhone. So, Dwi actually gweld hynna digwydd. Ie. So dwi'n meddwl oedden nhw, ma' nhw ar commission probably wan i bwsio'r ffôns ma, yn hytrach na be oedd y ffôns Windows 7 cynharach. Oedd hynna just mewn cornol yn gadro llwch. So mae'r hein i weld... Fel dirty mags ar top shelf. Mae Microsoft wedi gwario rhywbeth oedd rhyw... Rhywbeth oedd rhyw biliwn o bunna yn trio marchnata yr ffona newydd Nokia ma. Dwi'n gwybod yn gwybod hysbysebion yn yr dyddiad dwytha'r teledu i gyd yn trio annog pobl i brynu y ffona ma. Mae'n actually dychrau fi faint o bres ma'n wedi rhoi fewn just i trio dal i fyny efo pethau fatha ma Apple ag HTC a Samsung yn neud. Mae'r... Dwi'n falch bod nhw yn neud rhywbeth gwahanol, achos fel defnyddiwr Android, a dwi'n hollol agored bod fi'n defnyddio'r Android achos bod fi'n chip effernol, a dwi'n talu 15 pint y mis, a dwi'n cael yn, allai neud pob beth dwi eisiau yna fo, ond di'r ffôn ddim yn gret. Ond fel rwy'n sydd ddim, dwi wastad eisiau trio bod bach yn wahanol. Great idea. So, dwi'n licio'r syniad bod hwn yma yn gallu... bod na fwy o safon iddo fo. Bod o'n fwy o... fwy o machine allai ddibynnu ar nag yn HTCs ond bod fi ddim yn goffa mynd i'r ffys o fynd fewn i byd iPhones. Wel, y peth efo'r hwn ydy, bydd o'n actually... Mae o'n system ar gyfer ffordd symudol sydd actually wirioneddol yn mynd i fod o ryw fath o gystadleuaeth i Apple ag i Google. Y gwir ydy sgyn rym gobaith dal i fyny fo lle mae Apple a iPhone a Apple, Google a Microsoft ar y funud. Mae gyn Microsoft yr gallu i tynnu fewn pethau fatha'r Xbox ag tynnu fewn pethau fatha y Zoom Music Pass a falle. Dod o hwnna gyd fewn i'r ecosystem ar y ffôn y symudol ma. Dyna lle mae pobl yn gweld y farchnad ydy o fewn cael yr ecosystems ma, yr apps, cael yr cerddoriaeth, cael fideos a cael yr gallu dod ar y pethau'r cymdeithasol mae gyd i fewn. A dyna pam mae o'n dda cael rhywbeth a Microsoft dod i fewn ydy oherwydd ma' nhw yn rhoi mwy o bwysau ar pobl fatha Google ag ar Apple i dod i fyny o'r pethau newydd. Wan ta, Iestyn, fi gwybod ti wedi bod yn darllen ar dy hoff wefan newydd, The Verge, am hwn. Be di'r farn allan yna o ran defnyddio fo ddydd i ddydd? Mae nhw'n dweud fod o'n... mae'r ffôn ei hun yn solid, mae'r build quality yn andros o dda yna fo, a mae gen fo rhyw wydyr ar y blaen sydd yn cyrfio rownd dipyn bach, ac mae'r sgrin yn andros o glir arno fo, rhywbeth tebyg i be di'r iPhone 4, t'wo? Yr Super AMOLED neu rhywbeth dwi'n meddwl. Ie, dyna ma' nhw'n defnyddio, ie. Ond o ran yr operating system ei hun, ma' Mango, neu 7.5, ma' nhw'n galw fo, ma'n deud fod o'n gweithio yn wych ar y ffôn ma, efo'r y processor a bob dim sgynno yna fo. Ac, dydy o'm yn stytro fatha dwi wedi gweld Android yn gallu neud ar y ffôn a rhad ma, t'bo? Wel, beth i hwn fydd yr bynalwr y reference model wan ar gyfer dyfeisiadau Windows yn mynd ymlaen. So mae'n wir i ddeud na hwn ydi, quote, y ffôn Windows cynta. Deche, dedicated. Hwn ydy y ffôn mae Microsoft di chwarae rhan mawr yn datblygu, so yn lle be maen nhw wedi dweud o'r blaen ydy maen nhw wedi deud i'r cwmni dyma beth yw'r specs neith y system ar redag ar, a wedyn mae pob wedi cael... I ryw radda yr un ffordd mae HTC y beth...
di bod yn cael chwarae efo peth fatha Android, be mae'r reference ffordd fel di hwn ydi be ddylsa bob un ffôn arall sy'n redag Mango edrych fel a gweithio fel. Rhywbeth arall nes i Sioned, be nes i weld yn oed o blaen oedd David Pogue yn review efo a'n deud Windows Phone 7.5 is gorgeous, classy, satisfying, fast and coherent. The design is intelligent, clean and uncluttered. Never in a million years would you guess that it came from the same company that cooked up the bloated spaghetti that is Windows and Office. So hwnna di'r review fo 7.5. David Pogue ydy'r dyn ddaru mynd i ben i frig y siartia ar iTunes pa ddari o recordio can yn dweud I want an iPhone i tune my way. Ie. Na, gywir os yw'n chwilio fi, cerwch i YouTube, chwiliwch am David Pogue iPhone. So, bydde hynna'n diffinio fo fel super fanboy? I ryw radda. Ond ti'n ma, os fysa digwydd bod y diwedd yn dod ac fysa iPhones yn diflannu, dwi'n meddwl rhywbeth fel hyn fysa ni yn mynd amdan yn hytrach na mynd am knock-off iPhone sgyn Samsung, ti'n bod? Ac rwan mae HP di lladd WebOS yn gyfan cwbl, ti'n bod? O ie, os mae pethau car ymlaen mynd fel ma'n ar y funud efo HP, bydden nhw wedi newid i meddyliau mewn pethefnos a fydden nhw'n WebOS yn ôl. Mae rhai fi ddeud, mae o yn apelio i fi. Mi nath, i chi wrandawyr sydd wedi bod hefo ni ers y dechrau, mae saga'r HTC Wildfire yn un hir a diddorol. Well, I say diddorol, ddim really. Tragic, mwy na diddorol. Tragic. It's the tragical history of Wildfire Sioned. Mae'r hardware on-off switch wedi mynd bach yn ffynnu yna fel. Pan ti'n troi o ben i weired, mae'n penderfynu, ti eisiau fi ddiffod the screen? Okay, lle neu hynna? So, mae'n trio i o'r peth beth. A wedyn, o'n i'n meddwl, mae hwn yn mynd downhill. Ti'n gwybod beth mae hynna'n meddwl? Oh my god, allai hi wynd i weld faint mae contracts ar yr 800s yn costio. A maen nhw'n lot, maen nhw'n gymharol, os nad fel mae Estyn wedi deud yn ddrytach na rhai ar iPhones. So unwaith eto, mae'r bod bach yn skint / tight jean yn cicio fewn, so fe rai fi weechio'r prisio ddod lawr. Ond dwi'n sicr bod fi yn mynd i wirioneddol cysidro hwn fel ffôn newydd fi. Y peth diddorol efo Nokia di, dwi'n dal ddim really di dysgu, i weld i dysgu'r gwersi efo dod ar y prisio'r smartphones i ddod i fewn i llefydd America. Problem efo Nokia di, oedd nhw rioed yn gallu torri fewn i'r farchnad yn America. A'r problem efo hynna oedd bod nhw byth yn digon bodlon gweithio efo yr rhydweithio a deud iddyn nhw, reit, os ydych chi cael y ffôn yma, gwch chi'r subsidy o ryw hynfaint, a dim bobl yn gallu cael y ffôn yr atach. Dyn nhw rioed di bod yn digon bodlon gweithio efo'r networks yn America i wneud hynna. A dyna sy'n gafon nhw fewn i'r traffath yma'n dechrau. A maen nhw i weld yn mynd i fewn i'r un patrwm eto, a'r pwynt sgynnau ydy. Ond fes ni'n meddwl fydd Microsoft i hun yn trio neud rhywbeth i gael y ffôn yma allan yna yn fawr, ti'n bod yn pwysio ar y carriers i hunan. A rhywbeth hefyd yn positif fydd yn digwydd efo'r ffôn yma yn wahanol i'r Androids arall i gyd eraill sydd allan yna, fod hwn yn mynd i dderbyn, ti'n bod yn cael ei updateio ar amser pan fydd Microsoft yn rhyddhau Windows Phone 8 neu 7.7, fydd hwn yn gael yr update yna ar y diwrnod yn ytrach na efo Android. Ti'n meddwl, ydy ffôn fi mynd i gael o'n ddim? O na, yn wirioneddol, mae na graff, a fi rai fi wneud bach ymchwil. Welwch chi'r graff na ddothyn ni yn trendio, yn dangos pa mor ar ei hôl hi mae, swn i'n deud, dros 90%. O'r bobl sydd yn berchen ar HTCs, unrhyw ffôns Android eraill, bod nhw ar ei hôl hi o versions o bell iawn. Mae'r rhan fwy yn nhw ddau fersiwn mawr ar ei ôl i.
canol y llai yn un fersiwn, a mae'r canol y llai beth yr y fersiwn mwy o diweddar. Lle cymaru hwnna i rhywbeth fatha yr iPhone, a mae hwnna yn... Mae mwy o lai bob un ffôn sy'n allan ar y funud ar y fersiwn mwy diweddar. Ond mae hwnna, unwaith dwi'n gwybod ni siarad amdano fo pretty much pob rhywun, ond mae ecosystem Apple yn sicrhau hynna, a dyna di'r cryfder. O na, y reswm mae Apple yn gallu neud hynna, di'r ffaith maen nhw efo yr rheolaeth dros y colegwedd. Ie, na fo, y rheolaeth, mae pob un agwedd o'r ffôn na, maen nhw'n rhedeg o. Fysa Google yn gallu neud union yr un peth. Os yw'n gallu mynd trwy at yr rydweithio gyda mae'r rhai pwysio allan ar updates yma, amser yma, a i bob un dyfais. Maen nhw'n gallu mynd at HTC a gwrandwch, stopiwch mysio gwmpas efo yr rhyngwyneb. Hwn mae fod i edrych fel a actually cymryd rhywbeth mwy o reolaeth dros y peth. A dwi'n gwybod mae'na pobl yn mynd i troi rownd a dweud bod mae Android yn agorad. Dydy o ddim. Mae'na prana o Android yn agorad, fine, whatever. Ond mae'r rhan fwy o'r stwff, mwy o diddorol mewn Android wedi cael gadw gyn Google, a mae'n chi arwyddo bod matha gytundebau i dweud, nhw'n ni'n deud i neb amdan hyn, i actually cael mynediad i'r pethau diddorol. Cofio di, hefo Google, os wyt ti'n gallu gwasgu'r botwm search na, maen nhw'n hapus. Dyna i gyd sy'n bwysig fanna. Ie, yn union. Ond peth ydy, mae'r ffaith bod na rhywun arall yn dod i fewn i'r farchnad i gystadlu efo nhw peth da. Dwi'n poeni eich bod nhw'n chdi bach rhy hwyr, ond mae nhw actually wedi dod i fyny efo'r rhyngwyneb diddorol. Mae'r tiles yn edrych yn dda, haid i fi gyfadda. Dwi'n fascinated hefo'r live tiles. Mae'n edrych yn wych. Fel i ystod dweud, y peth ydy mae eisiau yn siŵr bod y ffôn igon sydyn, bod y rhyngwyneb igon sydyn yn ail lwytho'r tiles ac yn symud y tiles o gwmpas. Ac mae hwn yn edrych, mae'r 800 efo'r 1.4 GHz processor yn efo. Mae gen Nokia track record reit da, cael batteries reit da yn ei dyfeisiadau nhw hefyd, sydd yn meddwl bod yr ffôn yn siŵr o fod yn actually yn reit diddorol i edrych ar. Just i gloi fy rheina, mae Nokia hefyd wedi rhyddhau yr Lumia 710, sydd mwy Sioned friendly, a.k.a. Rhatach. Ag hefyd, rhes o ffôns, beth sydd ni'n gael nhw'n smartphones, ond falle fel semi-smartphones, wedi wanelu tuag at marchnadoedd sy'n datblygu... Wel, yr term ydy candy bar phone. Wel, mae hwnna'n swnio fel y 90au. It's candy bar shape. Wel, ac i hanner ffordd rhwng smartphone ac a feature phone. Wel, di'r syniad. Achos dyna lle mae Nokia yn neud i helw ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl, y syniad ydy trio cael mwy o bobl fiewn i'r smartphone, so bod o'n agos ar ryw gateway smartphone. It's a gateway phone to other harder phones fel bethau. Hey kids, first phone's free. Yeah, just i gael ti'n hooked. Felly, gobeithio fyddai yn cael y nwylo bach bydyr ar un o'r rhain fian, a down ni efallai rhyw bwt bach i chi ar ôl ni fod yn chwarae fo. Go for it. Rwan, ar ôl i ni fod yn siarad fan hyn, a fel oedd y hen hysbyseb yn dweud, mae'n dda siarad, da ni wedi bod yn siarad gyda person go iawn. Da ni wedi cael yn cyfweliad haclediad. Dwi ddim yn cofio os di'r cyfweliad haclediad swyddogol cynta, hogia? Yndi, dwi'n siŵr bod o. Felly... Dwi'n meddwl, gath ei cyfweliad ar podlediad Metastonge. Ond... Na, hwn dwi'n gyntaf i gael... Doedd ni May Gwilym fel guest ar y haglediad, ond dwi'n am yn cyfwiliad, so... Gwestai byw, a wedi cyfrannu yn ddirfawr i'r rhaglen. Diolch May. Fi o'n i ddigon lwcus i gael amser Garmon Gruffydd o'r Lolfa i drafod e-lyfrau Cymraeg a pob peth sy'n digwydd hefo nhw fanna.
y bore wedi iddo fo, noswaith wedi iddo fo fod ar BBC Radio Cymru'n siarad am yr un peth. BBC Radio Cymru, Oedd hwnna'n un da, hwnna. Nath nhw... Nes ti glwad o lle oedd nhw'n deud... oedd o'n siarad amdan Kindle a balli, a wedyn nath y boi droi ato fo deud, be am yr e-lyfrau ta? What? That's what I've been talking about. Dwi'n gwybod dod o blaen, lle nes i dweud bod ar y blog i dweud bod do sefydliadau yn Cymru yn dall technoleg. Dwi'n meddwl rhywbeth fel ni siarad amdan. Beth bynnag. Beth am yr rhyngternet ma. Felly. Da ni'n cyflwyno i chi rwan cweliad, ges i yn sy'n chatio hefo Garmon. Gobeithio wnawn chi fynhau. Haia, croeso i gyfweliad cyntaf yr haclediad. Dwi wedi'n nghyffroi, ond Garmon o'r lolfa fi yn gallu bod yn onest iawn o ddeud fyddai lot mwy nerfus na ti yn neud hwn. Garmon Gruffydd sydd hefo ni ar yr haclediad hen yma. Fo sydd yn gyfrifol am lolfa y tu cyhoeddi llyfrau. Garmon, pryd ddari chi ddechrau meddwl am mynd fewn i e-lyfrau? Tair blynedd yn ôl i wedi gwir. Chymod, oedd y Sony i readers wedi dod mas, ynddo fe. A wedyn o'n i'n awyddus i fod y wasg cyntaf i gyhoeddi e-lyfr Cymraeg, ynddo fe. A wedyn, eithon ni ati i brynu un a cynhyrchu un. A wedyn o'n i'n gwerthu nhw ar yn gwefan, ynddo fe. Ond mae pethau wedi symud mlaen dipyn ers hynny, ynddo fe. Wel ie, achos fi'n gweld ar y wefan hefo chi, mi ydych chi'n gwerthu mewn e-pub a fel PDF yn barod o'ch catalog chi. A da chi yn rhoi cyngor i bobl sut i gael rheina mlaen i ddyfeisiau wrth ddefnyddio Calibre. Chi'n gallu mynd â ni trwy pam nath chi ddewis mynd lawr y lôn yna fel? Wel, i fod yn onest, achos yn y dachrau, oedd pawb yn sôn falle mae e-pub bydde'r fformat bydde pawb yn ei ddefnyddio. A wedyn, oedd y declynau'n defnyddio e-pub. Ond ers hynny, wrth gwrs, nath Amazon dod mas gyda'r Kindle, oedd yn defnyddio fformat gwahanol, sef Mobi. A wedyn, dwi'n meddwl mae y Kindle wedi tyfu'n boblogau tu hwnt a wedyn wedi chwalu i'r cystadleuaeth. Felly mae'r system wedi chwildroi ers i Amazon ddod fewn. A mewn ffordd falle dyw'r e-pubs ddim o'r boblogaidd ebyn hyn. A ychydig iawn ni'n gwerthu wedi gwir ar yn gwefan ar hyn o bryd. Reit, a dyna'r rheswm pam, achos dwi'n gwybod mae ein anwyl Bryn wedi bod yn gofyn, pam mynd at Amazon, pam wneud o'n anodd i gael pethau yna, ond ydy o herwydd y busnes, y sort of model ma Amazon wedi cychwyn fyny sydd yn neud hi mor hawdd i gael nhw? Y rheswm i ni mynd am Amazon, dwi'n meddwl, yw achos bod pobl yn cysylltu dyn ni'n gofyn am lyfrau Cymraeg ar y Kindle. So mewn ffordd, ni'n dilyn be mae pobl yn gofyn ynddo. A na'r unig reswm ni'n awyddus i gael llyfrau Cymraeg ar y Kindle yw achos bod yn y Steddfod, er enghraifft, y sawl yn dod atyn ni, ni wedi cael Kindle, pam bod dim llyfrau Cymraeg yno fe. So na'r rheswm, a sy'n mi'n rheswm arall. A i fod yn onest, dim yn fan anferth o Amazon fel cwmni. Ond, chymod yn anffodus weithiau, mae rhaid dilyn y llanw. A ni wedi bod wedyn, ers i bobl cysylltu dyn ni'n gofyn am lyfrau ar Amazon, ni wedi bod yn trio cysylltu dyn nhw a trio cael llyfrau Cymraeg arno fe, ond maen nhw dim ond yn gallu cyhoeddi llyfrau mewn 6 iaith, 6 iaith mawr Ewropeaidd. Ond ni mewn trafodaeth gyda nhw, a wedyn mi ni'n trio ar hyn o bryd i gael fewn trwy drws cefn fel pethau, ynddo? Wel, doeddwn ni wedi gweld, wrth wneud chydig bach ymchwil, bod yna rhai wedi sneacio trwad rhywfaint ar gyfer y Kindle Store, ond dwi'n ymyw methu cofio beth enw'r llyfr, ond mi nathon ni spotio un eitha diweddar yna. Oes na, sut bysa hynna'n gweithio? Ydych chi just... Wel, beth yn gweithio, gethon ni gwbl o lyfrau arno, y ferch ar y ffordd gan Lleici Roberts. Na ni, hwnna ie. Wedyn, mae'n amlwg bod yna wedi llithro trwy i systemau nhw'n de. A wedyn, wnaethon ni droed lan fel llyfr Saesneg. A wedyn, gyda ni gwbl o lyfrau eraill lan ar y Kindle, a wedyn, mae'n sydyn iawn. Wnaethon ni drio roi 4 newydd lan. A yn anffodus, wnaethon nhw sylwi, a wedyn nhw, this is an unrecognised language. Ers hynny, ni wedi cael un amhosib gael unrhyw llyfr arno. Felly, yn amlwg, wnaethon ni gwyno, nath golwg gyda Amazon i gwyno, nath
BBC, a wedyn, pob tro mae rhywun yn cysylltu gyda Amazon, ni'n cael ateb. Maen nhw fel petai yn ymateb os oes cwynion gan y wasg, achos maen nhw'n ymwybodol iawn o'i brand, a dyn nhw'n eisiau rhoi argraff gwael dros o felly. So di hyn yn falle'n rhywbeth gallen ni fod yn neud? Yn sicr, ie. Fel cysmeriaid? Ie, yn sicr, achos maen nhw'n gwrando ar eu cwsmeriad am hwnni. Chymod, os mae pobl yn cwyno amdano nhw, falle bydden nhw'n ymateb. Felly, tra bod ni jyst fel un cyhoeddwr, falle sy'n awyddus i gyhoeddi, falle rhyw ddwstion o lyfrau, falle dyn nhw'n gwrando ar hwnni. Os maen nhw'n cael galwadau wrth y punters fel petai, chymod, mi'n siŵr bydden nhw'n ymateb yn gynt yn da, na beth eisiau yw i bobl gofyn pam chi ddim yn caniatáu. Chos oes dim rheswm technegol dros pido cyhoeddi llyfrau Cymraeg, ond fel mae'r ferch ar y ffordd yn profi, chymod, mae'n lyfr Cymraeg ar werth yn barod ar y byd, maen nhw'n rhwystro ni rhag cyhoeddi llyfrau Cymraeg. Dwi'n hoglio rhyw fath o movement rwy'n dyn nhw'n glwyd fath o ymgyrch i ni gael trio gael bobl i cysylltu efo Amazon i holi am hyn. O ran cyhoeddwyr eraill, ydych chi'n gwybod sut siap sydd arni hefo cyhoeddwyr eraill, neu faint o gefnogaeth ydych chi'n cael gan rwy'n fel y cyngor llyfrau er enghraifft ar gyfer cyhoeddi ar-lein? Ar hyn o bryd, dwi'n mynd ymwybodol bod cyhoeddwyr eraill yn trio gwerthu ar Amazon. Na, dwi heb weld chwaith. Ond o ran y cyngor llyfrau, maen nhw'n edrych fewn iddo fe. A dwi'n meddwl, maen nhw eisiau defnyddio rhyw fath o fodel lle ni'n gwerthu trwy cyfanwerthwyr, sef gardeners, cyfanwerthwyr sy'n gwerthu llyfrau papur hefyd, a wedyn bod nhw'n dosbarthu drosto ni, ynddo fe. Eto, bydden nhw methu gwerthu llyfrau Cymraeg i Amazon, a wedyn dwi'n meddwl mae canolbwyntio ar e-pub bydden nhw. Felly, bydde'r dyfeisiau heblaw y Kindle falle yn gallu darllen nhw, ond y Kindle yn amlwg methu, ynddo. Wel na, ydyn nhw... Sut deimlad sy'n o fewn y diwydiant? Achos un o'r cwestiynau, mae Bryn wedi gyrru ambell y bwyntiau, fel oedd gen i fod ddordeb yn efo, ac oedd gen ni wedi bod yn trafod am cynt. Mae o'n dweud, lle ydych chi arni o ran bod bach yn contentious fel ein anwyl Bryn ni, yn gofyn, oes angen cyhoeddwyr rhagor, neu a fysa sgrifenwyr just yn mynd yn syth i werthu mewn rhywbeth fel e-pub? Ydych chi'n gweld hynna? Mae hwnna'n bwynt da iawn, chi'n gwybod sut mae pethau'n mynd i symud yn y dyfodol. Mae cyhoeddwyr, dyda sawl rôl er enghraifft i ni'n golygu llyfrau, sicrhau bod y safon yn uchel. Falle byddai unigolyn sy'n cyhoeddi llyfr heb gyhoeddwr, heb law bod ganddo fe dyluniant anferth, falle bydde yn ffindo fe'n anodd i gael creadwyedd ynddo. Ond yn y dyfodol, pwy o i'r ynddo? Un peth yn amlwg sy'n poeni ni o ran delio gyda Amazon. Mae pobl yn sôn falle yn y pen draw nod Amazon i bod yn cyhoeddwyr ei hunain. O ie. A mae'r cwestiwn hefyd, wrth gwrs, yn beth i siopau llyfrau, ynddo fe. O ran, chymod, yn bersonol, dwi'n meddwl bod siopau llyfrau Cymraeg yn cynnig gwasanaeth pwysig tu hwnt. A chymod, mae'r diwydiant llyfrau yn diwydiant lle mae'r arian yn cael ei cadw fewn yn yr economi Cymraeg, chymod. Ond yn sicr mae pethau newid, a mae eisiau ni gyd feddwl sut i ni'n symud gyda'r amser mewn ffordd, ynddo fe hefyd. Wel, ie, wrth gwrs. Mae yna sôn wedi bod o ran yr Apple iBook Store hefyd. Ydych chi wedi cael unrhyw... Os gennych chi unrhyw cynlluniau tuag at fanna? Ni yn trio cael y llyfrau ar yr Apple iStore, ynddo fe, a wedyn e-pub maen nhw'n defnyddio. Felly, ni'n gobeithio cael pethau arno fyna erbyn y dolyg. Be 'di'r broses, sort of y gwahaniaethau yn y broses o gyhoeddi llyfr sort of physical yn wahanol i e-lyfr? Ydy'n broses haws? Y sefyllfa yw, mae cyhoeddi llyfr print mewn ffordd yn broses digidol hefyd. A ni'n defnyddio rhaglen o'r enw InDesign a hefyd Quack. Felly ni'n cael ffeil InDesign yn y pen draw, a wedyn mae hwnna'n cael ei prosesu ar gyfer print. Mae meddalwedd Quack a InDesign yn datblygu, ond a wedyn mae modd cynhyrchu e-pub allan o'r ffeil terfynol, ond ar hyn o bryd mae'r proses dal yn eitha anodd, chymod, dal eisiau defnyddio codes ac yn y blaen. Felly byddwn ni'n meddwl mewn rhyw 2-3 blynedd bydd y proses o cynhyrchu e-pub neu mobi o InDesign neu Quack neu be bynnag rhaglen, chymod, fel mae'n sôn am Calib, chymod, bydd peth yn dod lot haws, falle byddwch chi gallu cael yr enghraifft save as e-pub neu rhywbeth, ynddo?
Great. So just un cwestiwn ola. Oes na unrhyw gynlluniau gennych chi i falle yn y dyfodol arbrofi falle chydig hefo'r ffurf e-lyfrau fel cyhoeddi, fel dwi'n gwybod gallech chi fod yn cyhoeddi apps, dedwch i Apple sydd yn lyfr ond hefyd yn rhywbeth arall, unrhyw gynlluniau felly? Wel, i ni wedi bod yn meddwl amdano fe, trafod yn fe, mae pobl i wedi byr ambell un wedi cysylltu gyda ni. Mae sôn am y fwcs yma ac yn y blaen, ond chymod, i fod yn onest, mae arbenigedd ni felly mewn llyfrau print a mewn llyfrau yn fe. Mae got ni'n cyflogi golygyddion a bydde symud mlaen i creu cynnyrch fideo ac yn y blaen yn gam. Felly bydde'n eitha costus a bydde'n gofyn am arbenigedd arall yn de. Sicr un agored i drafod pethau yn fe, a i weld sy'n mae pethau'n mynd yn amlwg i ni eisiau symud mlaen, chymod, lle mae yna farchnad yn fe, lle bynnag mae yna farchnad, newn ni symud i fyny yn de. Gwych. Wel, diolch yn ynadwy am siarad efo ni heno yma. Mae'n dda ynadwy cael clywed bod pan mae bobl yn cwyno, mae Amazon yn gwrando. Felly, dwi'n teimlo ymgyrch yn dechrau yn arbach fan hyn. Ond gen i weld beth ddigwyddith achos ni mewn trafodaeth â nhw. Chymod, maen nhw yn ateb yn e-mails ni, a maen nhw wastad yn addo, newn ni sorto fe mas. Jyst mae'n gwneud lot o amser yn de, felly dwi'n siŵr felly cyn y dolyg nawr bydd yn e-lyfrau lan yn de, a wedyn gwych. Bobl brynu nhw felly. Wel, yn union. Wel, diolch yn fawr am drafod hefo ni. Mae'n dwi'n lyflu gael chi arno. Pob hwyl hefo siarad efo'r behemoth. Na ni, gwych. Diolch. Diolch yn fawr. A diolch yn fawr i Garmon am gymryd yr amser i siarad efo ni. A hefyd, Sioned, cyfweliad gwych. O'n i'n nerfus. Wir ddew i chi. O'n i'n mynd, helo, person go iawn. Hiya. Oedd o'n fel, shmai, ti'n iawn. Oedd o'n really cool ac am, gyda i just fel, Beth o ffaith da chi'n neud ar y sioe bach ti lan ni? Chi'n mynd cael pres, ti'n gwybod? Ddim pres. Lot o bethau, really ddiddorol fan na. Ac sy'n just licio deud hefyd, dwi wedi rhoi amser calad i'r lolfa yn y sioe hedwitha. Dwi wedi, some point bod yn tricky di'r ffaith. A just deud, ymddiheiro wan i Garmon a Lolfa, chwarae teg, dod ar y sioe a trafod y pwnc efo ni, a mae'n deud, dwi'n actually teimlo lot yn hapusach wan di clywed Garmon yn siarad am yr actual ffaith bod nhw yn trio neud gweithio i gael cynnwys Cymraeg ar mwy o dyfeisiadau sy'n bosib. Be oedd yn ddiddorol ofnadwy oedd mae Garmon yn amlwg yn deall i ffordd gwmpas sort of byd electronig, cyfrwng electronig. Ond oedd ddim yn swnio fi fel bod yna lot o ddiwylliant o fynd ffordd na o fewn y byd cyhoeddi Cymraeg. Na, dwi'n meddwl bod hynny gan pwynt teg. Bob peth ydy, na angen rhywun i deud, reit, ffordd ma di'r ffordd i fynd, ac bod fatha'r trailblazer mewn ffordd a deud, ffordd mae'r byd yn mynd, da ni am mynd, chos da ni di gweld ffordd mae pethau am mynd, a da ni am cael o flaen hyn a neud yn cynnwys ni ar gael. Sod yr ystri. Mae'n neud ti feddwl, achos o'n i wedi holi fel, faint arweinedd mae'r cyngor llyfrau'n rhoid. Wel, cyngor llyfrau yn hytrach na cyngor e-lyfrau. Ydyn nhw falle. Mae hyn wedi arwain Mae'n i. Yn ystod wythnos yma, mae Carl Morris, efengylwr y we agored, wedi postio ar y blog, yn sôn am sut mae fformatiau gwahanol yn gallu bron o fod yn wleidyddol. A fi'n gwybod bod chi'ch dau wedi bod yn darllen mwy amdan hynna. Safonau cynnwys agored, yr holl syniad yma o pam dylen ni fod yn trio cyhoeddi ar Amazon, pam yna safonau agored ar gael. Dwi'n meddwl beth chi'n fel, dyn nhw ti'n un ffordd neu'r llall ar hwn? Wel ia, mae un o'r pwyntiau gen cael yn ei post ydy, fod mae EPUB ydy'r standard agored ar draws y byd amdan e-lyfrau, ac y Kindle ydy'r unig darllenwr e-lyfrau, dwi'n meddwl allan yna, sydd ddim yn darllen y fformat yna.
Ma' nhw 'di newid o i fewn i fformat bach eu hunan i gael i byd bach eu hunan. Ac fysa pobl yn gallu deud yr un peth fatha, dwi'n meddwl nath o reid yn ei bost amdan iTunes a'i fformat AAC nath ddod, ond ddim fformat nhw oedd o, ond nath nhw defnyddio'r fformat yna efo DRM arno fo, pan oedden nhw'n dechrau gwerthu caneuon, ac bellach ma' bob can da chi'n brynu ar iTunes yn agored, a fedrwch chi reid ar unrhyw beth da chi isio, a ma' lot o bethau'n derbyn AAC, ond dwi'n gweld fatha fysa hyn yn gallu backfireio'n fawr ar Amazon os ma' pawb arall yn cario mlaen efo'r EPUB format 'ma ac t'mod dwi'n dilyn lot ohono fo ar Twitter, hashtag eProduction os da chi isio dilyn o. Dwi'm yn cofio sut Kevin, ma'n tynnu allan wel, t'mo', ond ma' 'na lot o sgwrsio amdan y peth arno fo. Ma' pawb sydd yn creu yr e-lyfrau 'ma yn casáu gor'o' fformatio ar gyfer y Kindle. Yr unig peth da amdan y Kindle ydi'r WhisperNet thing ma' nhw 'di greu, sef t'mod, ac os ma' nain y taid yn cael Kindle Daleg, dwi'n gallu prynu llyfr ar hwn, t'mod, a ddim yn gorfod mynd i gwefan y lolfa a trio ffeindio'r llyfr ar fyna, a trwydyn trio cael y llyfr ar y Kindle. T'mo'? 'Cos mae wefan nhw yn deud dyma sut i gael EPUB ar eich Kindle, 'cos ma' Calibre yn software neud o i chi. Ond, fel wyt ti'n deud, yr access ma ydi o, y ffaith ydi, dwi'n licio defnyddio'r enghraifft o Jerry fy nhad yng nghyfraith. Hello Jerry, so ti'n gwrando? Ti'n probably ddim. Ond, mae o wedi cael Kindle. Pam ddim? Cos di o ddim yn involfio chwaraeon. Na pam? Reit, oce. Dwi'n meddwl nath Maniw eraill, oedd? Abertawe di o twel. Reit, oce. Abertawe fyd. Ie, Abertawe. Da iawn Brent, export-tastic. Ond mae o wedi cael y Kindle, a oedden ni wedi cael y fersiwn 3G, chos ys am hyd yn oed Wi-Fi ti nhw. Allai genuinely, allai weld yn rhoi shot ar y Calibre, allai ddim gweld o'n hapus yn neud o. Wel, beth ydy, mae'n un o'r pwyntiau mae Cal yn methu yn ei damod. Mae'n dweud, mae gen i lot o amser y Cal, mae Cal yn boi ffantastig, os ydych chi'n siawns i gyfarfod a siarad efo Cal, mae o'n real efengylwr positif. Mae o'n person mwy siarp a mwy lyflu dwi'n rioed i cyfarfod yn y mywyd i, a mae gen o amser i bawb sydd yn wych. Ond y pwynt o'n methu ydy, mae rhoi bai ar cwmnïau fel Amazon ac Apple am cloi fyny'r cynnwys ma. A gwir ydy, mae nhw fatha unrhyw cwmnïau, mae nhw eisiau rhywbeth i werthu, a'r telera mae nhw'n cael gyn pobl fel pobl sy'n gyfrifol am y llyfrau, pobl sy'n gyfrifol am yr ffilms ac ar teledu ac ar cerddoriaeth. Mae nhw yn fatha, mae nhw di colli meddyliau, mae nhw yn poeni am pobl yn dwyn i cynnwys nhw. A mae nhw di rei sy'n mynnu y reswm oedd Apple yn defnyddio AAC oherwydd oedd i nhw cael gwerthu'r caneuon, oedd rhaid iddyn nhw roi DRM arno fo. Sicrwydd, ie. Ie. So nhw di roed ar MP3, oedd MP3 ddim yn mynd i gallu defnyddio yr technoleg DRM oedd yr diwydiant cerddoriaeth yn mynnu ar. So, a wedyn fysa gyn ni ddim sa gyn ni ddim bethau fatha Spotify, sa gyn ni ddim Google Music Play, sa gyn ni ddim y systema sgyn ni wan i gallu cael at yr cerddoriaeth mor haws a da ni heb blaw bod Apple wedi dechrau mynd at y diwydiannau yma deud iddyn nhw, reit, da ni eisiau eich cynnwys chi, dyma fe da ni'n dalu af, dyma dy ffordd da ni am wneud o. Doedd o'n mynd i ddigwydd blaw hynny, a dwi'n meddwl fydd yr pethau e-lyfr yma'n digwydd. So ar y funud mae nhw'n... Ond mae hynna'n groes, dydy, di Amazon ddim yn meindio fod gyda nhw'r DRM o ag i fformat i hynna'n... Dyna'r peth, oedd Apple, neu yn bennaf Steve Jobs, oedd yn dweud, dwi'n isio hyn fod yn gaeth, dwi'n isio fod yn agored, dwi'n cysau fod, pobl wedi cael lawr fel hyn. Nath o sgwennu llythyr agored am DRM,
A ti'n ma'n gweld neb o Amazon yn deud, hei, da ni'n trio cefnogi EPUB, ond Ond y peth ydy, fel ma' fwy o pobl wedi fewn i'r farchnad yma, fe fwy o gystadleuaeth yn dod i fewn, a bydd pobl yn dechrau meddwl, wel, hang on, ma' nhw'n edrych ar i Kindles nhw'n dweud, mae'r cynnwys ma ond ar gael ar Kindle, pam dwi'n methu'r, mae Nain di prynu yr Kobo Book Reader o W.H. Smith sy'n pam dwi'n methu cael cynnwys fi ar hwnna, a fel ma' yr farchnad yn symud fewn i hwn, bydd pobl yn dechrau fel, wel, hang on, mae Amazon yn chargio pris gwirion ar gyfer cynnwys yma. Alright, fine. Sodom ta, nhw'n ni prynu cynnwys ni trwy Waterstones ac ar yr Sony Readers yn lle sy'n cefnogi pethau ar EPUB. A bydd pwysa'r farchnad yn gorfodi pobl fath Amazon i cefnogi pethau ar EPUB. Chos dwi'n meddwl bod cynnwys agorad yn well. Ond beth sy'n licio gweld ydy, dwi'n prynu cerddoriaeth ar iTunes, dwi'n gallu symud o i rhywbeth arall. Fine, dwi eisiau gallu neud hynna efo llyfrau fi, dwi eisiau gallu symud o Kindle i iBooks i cyfrifiadur fel PDF, dwi eisiau gallu neud hynna. A na'r peth, mae'r dechnoleg fel dwi'n credu yn dyddiau cynnar rhannu cerddoriaeth yn ddigidol, mae'r technoleg yna i newid o fformat i fformat wastad, ond dwi'n wastad yn teimlo bach fel bod ti'n goffo mynd rown corneli a lawr ryw strydoedd cefn tywyll a ffidlan o gwmpas a neud hwnna. Efo newid i'r layperson fel petai, sori, dy Cymraeg yn mynd allan yn wych heno, i newid o fformat i fformat, yn defnyddio rhywbeth fel Caliber. Dio ddim y peth mwyaf accessible. Na. Dyna lle dwi'n meddwl fedrith pobl fel y Lolfa ddod i fewn i'r sefyllfa. Chos fel un o'r cwestiynau gododd ni oedd be di'r dyfodol i pobl sy'n cyhoeddi llyfrau. Fine. So, ma nhw'n neud i cynnwys nhw ar gael mewn EPUB. Ond beth dwi eisiau fo mewn PDF. Fine. Yn lle gwasgu bwtwm EPUB, dwi'n dweud, gai hwn mewn PDF. Dyna ni, mae gwefan nhw efo'r fersiwn PDF yn barod, mae'n e-bostio hwn allan i fi. Ond ti dal yn dod yn ôl i'r broblem o Mrs Jones yn byw mewn tu erbyn ei hun am ond efo 3G Kindle, a di hi yn gallu fynd ar experimental browser ar y Kindle a i y Lolfa ac ffeindio'r llyfr mae eisiau fyna a pwyso ar yr un dop Mobi iddo fo'i lwytho ar ei Kindle. Ma fod yn y siop sydd ar y ddyfais yn hynod o bwysig i werthu, os na fod na. Ond dyna bod dwi'n meddwl mae'n rhaid i pobl fatha ni bod yn bach mwy resymol am bethau lle deud, na, mae o'n gorad neu dim byd o gwbl. Mae'n rhaid i fod bach mwy resymol na hynny. Mi oedd Garmon yn dweud yn y cyfweliad, a ni'n ffeindio'n ddiddorol iawn, mae bobl sydd wedi bod yn dod atyn nhw, mae nhw just yn ymateb i ofynion cwsmeriaid. Bod bobl yn dod ac yn gofyn iddyn nhw lle mae'r rhaid. Eisteddfod o falle, de. Wel ie, tymo, swn i'n setio fyny bwr bach ar faes yr Eisteddfod yn cynnig, efo laptop, yn cynnig i bobl, hei, gyfeiryddhau eich llyfrau chi gyd. Cynllun ar gyfer blwyddyn nesaf, bobl, gwylwch allan am y bwrdd haclediad. Ie. Fel surgery, mae bobl yn dod fewn efo chwynion y pethau. Dyn ni fel, mae hwnna'r hawdd, dwch hwnna. Fe draed yn i'r DRM off eich Kindle y ffric y gyd. Paidwch poeni. Arwyddwch hwn ddo, ie? Just rhag ofn. Just neu siŵr bod ni ddim yn mynd i fod i America wedyn, de. O ie. Mistake o'n sôn am bethau agored ar gymdeithas Gymraeg yn gwneud y pethau dros di hunan ac yn tanio'r ffordd ar gyfer rhywbeth newydd. Oedd hwnna'n un o'r segways mwyaf rybys i. O bosib, cadwch efo fi. Dwi'n rhoi 6 i ti o'n. 6, diolch am hynna, bobl. Symud ymlaen ydw ni rwan at Radio'r Cymru. Newyddion poeth gen Iestyn, achos mae Iestyn wedi dod o'r cyfarfod Radio'r Cymru yn Gaernarfon. Dwi'n licio hyn. Gan i fynd draw yn gohebydd ni yn Gaernarfon.
Ia, so... Live on the scene, it's Iestyn. Mi fethu Steve fynd i'r unnos fawr, do. Do, achos mi oeddwn ni yn cyfweld hefo Garmon ar y pryd. Da chi timing ofnadwy, ymddeheiriadau. Beth a bwysig. So, y syniad tu ôl i radio'r Cymru ydy... Beth falle wrong efo rhaid o chi? Sorry. Dwi'n rili'n credu bod 'na ail frandio angen digwydd. Ond beth bynnag... Oedd hynna ddod i fyny fel pwynt fi, nes i ofyn wrtho fo, be os mae Radio Cymru'n dod atoch chi a dweud, fydwch chi'n defnyddio'r enw nawr. Neith o, bys fo'n creu stink bach, bys fo'n creu cyhoeddistrwydd eitha da. Ddefo, ond... Wel, hefyd, just fel pwynt bach, chos mae hwn yn bygio fi trwy'r amser. Mae nhw'n, fatha efo wan, dwi'n efo'r Guardian, mae nhw'n neud apps nhw ar iPad, a mae nhw'n dweud, you could download the Guardian newspaper. Na, dydy o ddim o bapur na di. So ti'n deud bod radio falle'n... Wel, ti'n cael o trwy Wi-Fi, technically, mae'n alright. Wel, dim... Radio di'r stwp, fatha FM, AM, longwave. So trwy radio. Dyle fo fod yn podlediadau i'r Cymru. Wel, be bynnag fydd o. Dwi'n gwybod o just dewis rhywbeth sydd ddim radio. Gwni ddefnyddio fo fatha, dwi'n gwybod, just dewis fatha, dwi'n gwybod, just rhywun bach mwy creadigol na fi. Dwi'n licio'r syniad o greu panel megis yn y 30au o feirdd a pethau. Fel pan oedden nhw'n cael enwau newydd i bethau fel hofrennydd a teledu. A rhewgell. A mae gen chi yr Academy Français yn rhywbeth yn dod i fyny efo'r geiriau Ffrangeg newydd bob tro mae'n rhyw technoleg newydd. Job newydd i Gerallt Lloyd Owen, wan bod o ddim yn ei talwr yn y beirdd, geith o ddod fyny efo geiriau i bryn. Just eistedd yn mynd. Just i fi. Dwi angen gair newydd. Beth bynnag, ddrwg gennau. Yes, pull it together. Nôl at y gehebydd ar y sîn. So, dwi'n meddwl, Hugh Marshall oedd yma, dwi'n meddwl, nes i'n dal enw fo, ni 5 munud yn hwyr. Ond, y syniad ydy, dwi'n meddwl mae pawb sy'n gwrando ar y podlediad yma yn gyfarwydd iawn efo Twit, sef cwmni tech, os ydych chi. Cwmni Leo Laporte yn Petaluma, California, Ac hefyd, rhywun fatha Revision 3 neu 5x5, ar ôl gwrando ar Hugh yn siarad ag pobl eraill yn trafod hyn, rhywbeth fel yma, hwn yn swnio fel mae o'n mynd i fod i fi, ond just ar gyfer cynnwys yn y iaith Gymraeg. So, mae digon posib fysa ni'n gallu cael yr haglediad ar hackiaeth.com, ond fysa fo'n gallu cael ei ddarlledu hefyd ar radio'r Cymru. Ond ma nhw eisiau lawnsio ar y cyntaf flwyddyn nesa am 3 o'clock neu rhywbeth fel yna. Neu lla neud rhyw slot o 4 awr lle mae rhyw 3 rhaglen gwahanol. Ond mae'r un cyntaf, mae'n bwriadu fod yr rhaglen gyntaf yn mynd i fod yn hollol fyw. So, bydd o mewn ffordd fatha radio byw, ond just ar y we. Ond wrth gwrs fydd hwnna ar gael i'w lawrlwytho wedyn hefyd. So, ond i fi, o'n i'n dal mae'n cweit yn dall pam fod angen rhywbeth mae edrych i fewn i gael o bob wythnos am certain amser ar dy Sul. So, yn gyson fydd na cynnwys newydd yn cael ei ddarlledu ar yr adeg yna bob wythnos, yn hytrach na'r ffordd da ni'n neud pethau, a mae lot o bobl eraill yn neud pethau yn recordio fo wedyn reid o allan pan mae o'n barod i fynd allan, mae o eisiau fwy o... Mae'n edrych oedd nhw'n trio cael fwy o strwythyr. Dwi'n licio'r syniad o stwff byw alternative Cymraeg, achos dy gymdeithas, dwi'n gwybod, da ni heb sôn am Twitter eto, wythnos yma, mis yma, felly heim ryd i wneud. Mae wedi cael rhyw cerdyn bingo yn rhywbeth oes. Be da ni wedi siarad am? Amazon, ding! iPhones, ding!
Twitter, ding. Ding. Rydw i sôn am Facebook eto. Siomedig. Damn. Be bynnag. O'n i wedi meddwl, mae'r syniad ma o gymuned yn rhannu rhywbeth byw ar yr un pryd, yn ei drafod o, yn cyfrannu tuag ato fo. Mae'n really gyffroes. Yndi, dyna nes i esbonio wrtho fo amdan tweet a 5x5 am fod dwi'n gwrando ar dipyn o'r rhaglenni sgin 5x5 a dwi'n gwrando ar ychydig ar nhw'n fyw ac efo hwnna mae'n IRC chat efo fo, so ti'n gallu cyfrannu fewn i'r rhaglen a wedyn mae'n o'n dweud, well, in the chat room there, you know, they say that the Kindle is rubbish neu be bynnag, so Wel, a hynny di'r peth, mae'n trwy roed yr problem efo yr ffordd da ni yn neud fatha darlledu mae peth pobl fatha Radio Cymru, y BBC a ballu yn neud ydi darlledu iddyn ni ma nhw, dos na ddim feedback so heblaw os ma nhw'n cael adag lle da ni'n gorfod ffonio fewn i ennill raffle neu rhywbeth o wylwn ni rhywfaint o'n efo Cared at Iaith ac hwnna'n wych. Y peth ydy mae'n dangos bod na rhyw fath a dwi'n meddwl y reswm mae Cared at Iaith mor boblogaidd oedd mi oedd na mi oedd na feedback, mi oedd na pobl, mi oedd na bosib i ni gallu gyrru neges mewn i'r sioe yr elfen o rannu fo fyd, wyt ti'n darganfod bod mwy o mwy o bobl yn gwylio fo, wyt ti wedyn yn gwylio fo, yn cyfrannu, yn rhannu a effaith casag eira. A dwi wedi bod yn darllen llyfr diweddar dwi'n gwybod pam bod fi'n ystyr amdan y llyfr, chos dwi'n just am fideo, so dwi'n methu dangos ein. Tyna llun ono fo, a rown i o fyny ar y dudalen, fydd yn gret. Llyfr ydi o, dwi'n rhaid chi clywed dwi'n mynd on ac on amdano fo ar Twitter, Public Parts gan Jeff Jarvis, a be mae o yn sôn amdan yn y llyfr ydi bod mae trwy bod yn mwy agorad a rhannu a bod ac yn creu fatha rhyw sgwrs rhwng ni a pobl mae'n actually manteisio ni hynny a da ni'n gallu datblygu pethau gwell trwy bod yn mwy agorad a dwi'n meddwl dyna be fydd rhywbeth fatha Radio'r Cymru'n dangos ydy da ni'n creu cynnwys diddorol a cynnwys mae mwy o bobl yn dod efo diddordeb mewn oherwydd mae o'n agorad mae o'n Mae ffordd o bwydo nôl mewn i'r proses yn sydd bin. Lle mae pobl ar Radio Cymru, yr S4C bingo! Bryn. Dwi'n bod y flin wrth yma, so dwi'n edrych yn Oce, sorry, dim full house i rwy'n fanna. Ddrwg gennau. Mae nhw i weld mewn rhyw fodel reit sort of monolithic a bod reit hen ffasiwn. A maen nhw'n colli ar manteision o'r technoleg newydd ma, a maen nhw'n sort of fatha bod nhw'n caich gadag yn dwylo dros i clystio yn gweud la. Yes, just isio holi hefyd, yn symud Mae'n o be o Bryn di dweud. Oes na unrhyw fodel o be fys nhw'n hoffi cynnig? Oes na sôn am lincio fyny hefo bobl eraill, enghraifft i gael newyddion neu hysbysebion unrhyw beth? Do, maen nhw wedi sôn bod mae wedi bod mewn cysylltiad efo golwg 360 ac fod fydd nhw'n gallu mewn rhyw ffordd am fod mae'r safle wen mae gyda nhw yn cael ei bwysio allan a mae'n gobeithio fyna rhywbeth call i fyny gyda nhw os nesa a fydd na newyddion yn cael ei fwydo i fewn o golwg 360 i fewn i hwnnw a gallu cael ei drafod gen sioe mae o'n meddwl creu yn hytrach na trafod o fath ar post cynnar neu post Brynhawn fod o fwy mewn hwyl oherwydd ti'n mynd gaeth i mae Mrs Jones yn gwrando arno fo. Ie, union. Fatha have I got news for you Cymraeg. Wel, chwarae teg, mae Bulletin yn ei job bach eitha ffynnu o hwnna hefyd. Ond bys fo'n gret i gael Bulletin hefo'r rhegi dal yno fo. Mae'n gobeithio fod, i ddechrau ni, fydd rhaid i bobl sy'n eisiau fod yn rhan yno fo, fod yn
cyfrannu, t'wod, am ddim fatha da ni'n neud hwn, t'wod, just for the love of it. Ag, t'wod, ond mae'n gobeithio fydd o'n gallu... Neud o for the love of it. Ia, fydd o'n gallu denu fewn hysbysebwyr a ballu i fewn iddo fo, a fod pobl yn cael arian yn ôl am ei gwaith calad maen nhw'n rhaid i fewn iddo fo, oherwydd mae o wir yn, t'wod, coelio, mi all hwn weithio. Wel ia, ar peth hefyd, maen nhw'n gweld, maen ti'n sôn efo This Week in Tech, maen nhw adeiladu studio newydd, a ddyn nhw allan gofyn i'r cynulleidfa, grydach, da ni wirionedd angen arian i helpu gorffan yr studio ma, a ddaru nhw prynu breaks a pethau wedi fyny yn dwi'n meddwl, os S4C yn mynd allan a dweud, da ni angen arian, sa pob yn just troi rownd a dweud sod off iddyn nhw. Wel, oedd o'n sôn fod nath S4C dod ato fo, a dwi'n meddwl ma' nhw'n cynnig rhoi pres i helpu fo, a ddim fod nhw'n, t'wod, isio cael i mewn ar y peth i drio amharu ar sut mae'n mynd yn ôl y sôn. Ond... Cystadleuaeth i S4C o hwn fod. Wel, oedd o'n deud fatha, mae'r byd allan yna yn y iaith Saesneg, gen ti gymaint o ddewis mewn stwff. Fatha, oedd o'n deud oedd yn licio gwrando ar Radio 6 Music, a weithio ar Radio 5 Live, a balli, ag, mae gen efo'r dewis na, ond efo'r Radio Cymru sgyn ti, os na'n byd yn rhedeg mewn paralel, ti'n gallu switcho i rando ar rhywbeth sy'n hollol wahanol yn y iaith Gymraeg. Mae angen a trwy creu rwydwaith fel ma'r, rwydwaith y Cymru neu rhywbeth fel, dwi'n gwybod, be bynnag, whatever. Ie. Dala ti, Bryn! Whatever, o ddifri, law yn law gyda'n gilydd. Mae nhw angen, mae nhw'n creu rhywfaint o gystadleuaeth i S4C i Radio Cymru, a mae'n nhw'n mynd i gorfodi nhw, wel, yn theori, be bynnag, i gwella i gem nhw, neu mae nhw'n colli grandawyr. A be fydd yn digwydd ydy, fydd Jeremy Hunt, nes i ddod iawn, troi rownd i S4C ac yn deud, gwranda, da chi dweud bod chi'n arian mae'n gyd. Mae hyn y fama di creu gorsaf cymdeithasol sy'n dros Gymru gyd, sy'n creu lot mwy o gynnwys mwy diddorol na chi am chwartar y pres. Yeah. A da chi dweud bod chi angen y 70, 76 Mae yn wahanol. Mae rhai fi ddeud, just i fod ar ochr arall y ddadl, be wyt ti'n dweud am hynna di. Does na ddim, da ni'n lwcus iawn, a ni'n deud y bob wythnos, hefo'r haclediad yma, mae Gavin yn golygu hwn, a mae Gavin yn broffesiynol, a mae o'n neud job wych. Diolch Gavin. Ding! Ar i neud o, efo efo'n talentau golygu ni, ys na just ni oedd o, bys ni methu. Ond mae Gavin yn rhoi di amser mwyn neud o. Bys e'n anodd iawn dwi'n credu gynnal rhwydwaith fwy ar just kind of 5 munud bob hyn a hyn o amser bobl. Dwi'n bynnu ar y ffordd ma, ti sgeilio, ti dechrau efo criw o bobl, a wedyn ti'n tyfu fo dros amser. Os ti'n trio mynd o dod â rhyw 10 o bobl at ei gilydd a trio creu gorau gynnwys i llenwi wsos. Dyma'r thing yn mynd i fethu mewn munuda. Dyma pan dwi'n meddwl maen nhw'n dechrau efo o wneud chydig oriau ar dy syl. Mae'n rhaid amser nhw baratoi pethau, rhaid o'i gen at gilydd, recordio beth sy'n angen i wneud o blaen llaw os bod angen, neu bod nhw'n cael amser i sgwennu sgriptiau falle. A tyfu dros amser mae o, sgeilio fo fyny ar y 10. A fel mae peth mae'n tyfu, pobl hysbysebwyr yn dweud, actually, mae hwnna'n rhaid diddorol, da ni am roed arian teg at hwnna. Ond oedd o'n pwysleisio hefyd ar y ffaith fod ar Radio Cymru, dos na'm llawer o ddramau neu comedi ar gael arno fo. So mae'n mynd i drio pwysio i gael pobl sydd yn creu rhaglenni fel na. Fatha, os ti'n mynd ac yn rhoi dy syniad i S4C, maen nhw'n cael, dwi'n bod, 40 syniad, a mond un yn nhw sy'n neud i'r teledu nhw yna. Be sy'n digwydd i'r 39 arall na? Mae hwn fatha rwla i heina gallu gael i
Theatr Barrack House, o'n gallu recordio sioe nhw, mynd at Hyw, a dweud, gyda Hyw, dyna ti, sioe ni, rydyn ni roed hwnna fyny ar dy beth ti. Rwy'n dalu X amount o bres just i ti roi hwnna fyny. Mae'n cyhoeddusrwydd i nhw, mae'n dod â fwy o enw i'r rwydwaith, a dyna ni, job done. Ie. Yr unig beth nath ddim gael ei sôn amdano i ddechrau ni oedd y bandwidth cost. Os mae o'n derbyn dipyn o stwff, oce, 2 awr yr wsos neu rhywbeth fel la i ddechrau ni, ffain, dim problem really efo y costa yn fyna, ond unwaith mae'n dechrau tyfu, mynd rhaid i chdi ddechrau gael hysbysebyr yn involved i dalu amdan hynna, ac os mae'r gynulleidfa'n tyfu'n gyflym hefyd, fydd rhaid edrych fewn i ehangu ar lle mae hyn i gyd yn cael ei storio. Os na fod o yn fatha ni, mae hwn yn cael ei storio yn un lle, a fod o ella'n bwydo i fewn i'r safle we yna, fatha... Mae'r syniad o hub am cynnwys Cymraeg yn briliant, hai fi ddeud. Dwi'n ffeindio hi... Dwi'n wastad yn goffod atgoffa bobl. Chi di clywed y haclediad fath o'n fel, lle dwi'n ffeindio fo? Ti di subscribe ar iTunes? Na ddo, ti di subscribe ar RSS? Na, god, lle dwi'n ffeindio? Ti'n mo? Mae'r just yn syniad ma o'n mynd, cer i fanna, mae o na. Mae just yna i ti. Yn bryl. Ond dwi'n fatha URL Radio'r Cymru, dwi'n meddwl eich neith nhw ffeindio fo'n anodd deipio fo fewn. Dyna'r ffordd ma, just deud rwydwaith, dwi'n eisiau dod i fyny o syniad o'r rwydwaith darlledig, rwydwaith darlledig Cymru. Wel, pan dwi'n just creu RDC. Ridic. Mae hwnna'n ridic. Ridic.com rdc.com ie? Brilliant. Ond mae rhai fi dweud, mae'n really nice i gael syniad mawr yn dod fyny. Fydd yn rhywbeth ardderchog i drafod yn hacio'r iaith. Oce. 10 allan o 10 am hwnna. Yes! Diolch yn fawr am hynna. Nes i achub dy hynna hwnna. Wel, meddwl yn ni, fydd yr sianel fyny erbyn hynna. Tyma, 2 awr fyw o hacio'r iaith, haclediad byw. Meddwl am y peth. Darlledu o hacio'r iaith ar Radio'r Cymru. Wel, yn union. Ew, call us. Call our people. We'll get our people to call your people. Neu, da ni ar Twitter. Ding, rhan fwy o'r amser. Felly, dwi'n gwybod da ni'n plygu fo'r ddiwedd bob rhifin erbyn hyn, a mi fyddwn ni'n parhau i wneud tan mis Ionawr. Hacio'r... Wedyn, ar ôl hynna, wedyn, da ni'n plygio'r un nesa. 2013, The Revenge. Be fydd y dyddiadau eto, Bryn? Penwythnos olaf y mis Ionawr, ie? Y 7 ar 20 a'r 8 ar 20. O fis Ionawr yn Aberystwyth. Yn fyw Aberystwyth. Yn fyw Aberystwyth. Os nad ydych chi'n gallu bod yna, os allech chi fod yna, mae'n wych, mae'n ganhadledd agored, mae o be bynnag da chi'n neud ohono fo. Sy'n rhaid chi fod yn teched i fod yna. I roed y siampl iddo chi, o'n i yn Barcamp Llundan ben wrthos dwytha. Nes i neud sesiwn ar diogelwch ar y we, oedd rhywun arall neud sesiwn ar blasu sioclet. No. Dychmygwch parin gafodd fwy o bobl yn mynd iddo fo. Be am sesiwn diogelwch siocled? Wel, dwi'n meddwl y person dwytha fa ddari cael syniad gorau. Ddari o'n neud sesiwn ar blasu absinthe. Na, dwi ddim yn jocian. Oedd y boi ma'n sgwennu blog am whisky, a ddari o penderfynu neud sesiwn ar Introduction to absinthe tasting. Nice. Waw, mae gen fo flas, felly. Oes. Dio ddim just fel... Well, apparently, os ti'n baratoi'n gywir, mae o'n reis blasus, apparently. Allai feddwl bod dwi'n licio bach o aniseed, hai fi ddeud. Wel, os ti'n roed oes mewn gwydyr, o just tafod efo nôl, na, fydd yna rybys. Pan dwi'n rhyw holl beth, lle ti'n gorau cariw, ti'n gorau cael... Rhyw lwy a rhyw siwgr. Rhyw lwy, siwgr, tollio'r sori, siwgr ar dan, a bod math ar rochola. Wel, dwi'n edrych ymlaen i llenwi'r ffurflen iechyd a diogelwch am hwnna. Mis Ionawr. Ond y pwynt ydy, mae digwyddiadau fel yma, bynnag da chi'n neud ohonyn nhw, a da ni wirioneddol isio fwy o bobl dod yna i wneud
bo matha gwahanol sesiynau. So os da chi efo unrhyw fath o, os da chi efo diddordeb mewn unrhyw bwnc, Unrhyw beth. Wel, yr peth pwysig ydy, mae i chi fod efo rhyw fath o passion amdan beth da chi siarad amdan. So os da chi'n dod yna, a peth ydy, a fwy o bobl sy'n dod i'r digwyddiadau yma, a'r fwy o debygol ydy, bod yna rhywun sydd efo diddordeb, yr unig diddordeb, byddwn ni siarad cyn y sioe, oedd Sioned yn sôn eich sa hi'n al hi am wneud sesiwn ar blogio bwyd. Dwi wedi dweud bod ti'n neud o wan, Sioned, so mae rhaid i ti'n neud. Mae hynna bach yn ges, y dweud y gwir, chos oedd hynna jyst yn syniad tentative iawn, lle o'n i'n meddwl, pa mor berig fydde hi i ddod â hob bach fewn? Chos dwi wedi deud o wan ar y sioe yma, so mae rhaid i ti'n neud o wan, chos dwi'n edrych oedd bwyd ei clwydda. Mae'n really ges. Nes i feddwl amdano fo, dwi'n mynd addo ddim byd, mae'r allan nerfs cicio fewn eto. Wel, ond y peth ydy, mae hwnna'n mynd o dod diddordeb i'r chos mae'n sôn am creu cynnwys, mae o'n pwnc reit diddordeb, chos o'n i'n licio gwybod mwy am coginio, dwi'n rybys yn coginio. Ond mae actually mynd ymlaen ac actually gweld sesiwn, ymarferol, sesiwn trafod, mae'n rhywbeth actually sy'n mynd i fod yn ddiddorol. A y gwir ydy, mae pobl sy'n yna, dyn nhw'n misio, mae rhyw syniad yma mae rhywun wedi heclo fi. Na, sy'n mynd i heclo. Falle, Falle bod pobl yn gadael, ond dyn nhw'n heclo. Falle, lle bod heclo fi, chos dwi'n licio grydaeth hyn yn siarad. Bys ti just yn ceg ar nôl, mae'n ffain, sy'n gweithio yno, mae'n ffain. Ond y peth ydy, mae nhw i gyd yna, ffrindiau, dych chi ymysg ffrindiau, ac hwnna di pwynt, da ni isio gweld chi dod, chos da ni isio mwy o bobl dod, a da ni isio gweld beth sydd cyffroi chi, beth da chi isio rhannu efo ni, dyna da ni isio weld, a dyna pa da ni isio chi dod. Dwi rili eisiau gwybod be fysa secret session Iestyn. Fysa ti'n neud fel stickmen mewn graffeg neu rhywbeth? Be sa ti'n neud be di peth mwy anodd i dynnu llun ono fo? Traed? Na. Mae gymaint o bosibiliadau sy'n gallu digwydd yna. The combination of whiskey, iOS and EPUB. Gwych! Felly, mi fyddwn ni yn... Mae yna wiki i chi gael y gwybodaeth i gyd ar hedyn.net yn does? Oes, mae'n dal yn laniad lan .com. Chwilwch am hwnna am Hacio'r Iaith 3. Rhowch lawr bod chi'n dod. So, just rhowch siawns iddo fo. Ti'n gwybod fyddwn ni'n cael rhifin cyn yr haglediad, fydd just ni'n plygio fo fel dwn i'n be. Ond dwi'n credu bod ni wedi dod i ddiwedd y noson rwan, dwi'n credu. Ydy ni wedi gwneud gwahaniaeth i'r byd? Pwy o wir. Ond da ni'n diolchgar iawn i chi am aros efo ni mor hyd a hyn. Mi fyddwn ni nôl mis nesa yn meddwl yn dechrau edrych tuag at y pethau gadgetaidd gallwn ni gael erbyn y dolyg, ac a fydd Amazon wedi cyhoeddi bod nhw'n mynd i roi'r llyfrau Cymraeg yn arno, da ni ddim yn siŵr. Diolch yn fawr eto i Garmon Gruffydd ar Lolfa, ac i Gavin Lloyd am olygu... Gavin! Ding! Ar ddechrau. Diolch yn mawr i ein gohebydd yn fyw ar y llawr, ar y ddeiar yn Gaernarfon. Wedi cael ei ddysgu yn y Ar y llawr. Alright, diolch Iestyn am fynd yn ni. A diolch Bryn am byd i fod mor flin ag arfer. Da iawn ti. Diolch yn fawr i ti, Sioned. Wel, yn pysgota, na fo, diolch. Byddwn ni yn siarad efo chi eto. Cofiwch, llwch chi'n trydarnu at Llef, at Brynes neu at Iestyn X yn ystod yr amser pan da chi just yn gweld eisiau'n lleisiau ni. Podlediad at hackiaeth.com. Anghofio ni am hwnna. Hackiaeth.com, erthyglau, pob peth felly. Be arall allai plygio? Unrhywun? Diolch yn fawr i chi am wrando, a hwyl am y tro. Ta-ra!
Hey kids, da chi eisiau gweld beth cool? Oes, please. Spaghetti. Da chi gweld ffrindiau chi fan efo iPhones, da chi eisiau iPhones, mae iPhones. Mae nhw'n Mae hynna'n costio 1,000 o bunnau, dwi wedi clywed. Be ti'n meddwl, Iestyn? Mae gen i rhywbeth lot mwy cool iddo chi. Ia? So neb o ffrindiau chi fo hyn. Gwyd Nokia ffôn newydd, candy bar ffôn. Da chi eisiau hyn. The Candyman can. Oce. Dwi stopio wan, chys oedd y sŵr yna chydig bach Creepy. Rhy creepy, Sionet, so Sorry. dwi'n wedi stopio wan. Yeah. Dwi'n actually teimlo'n fudur, so dwi'n wedi stopio wan. Mae'n oce. So neb yn gwrando ar hwn, anyway.